Акинотеатр «Октиабр» аҩналарҭаҿы аԥсуа шәақәа ҩныҩуеит, ауарҳал ҟаԥшь акәзар, асасцәа рыдкылара иазыхиоуп. Ҭемураз Ҭаниа ирежиссиортә дебиут ахәаԥшразы ара еизеит иҩызцәа, иҭаацәа, актиорцәа. Ҭемураз ихаҭа иакәзар, даара игәы хыҭ-хыҭуеит. Иара ари ахҭыс дазнеиуан иԥсҭазаара зегьы. Ҷыдала уи азы арежиссиортә курсқәагьы дрылгеит. Ҭемураз Аԥсны анҭыҵгьы дрыдыруеит аканал ТНТ апроектқәа рыла. Ари иусумҭа иара изы ԥышәарак иаҩызоуп. Иҽазикит имариам Аџьынџьтәылатә еибашьра ду акомедиа ала аарыԥшра. Ҳәарада, ари апроект ԥышәарак иаҩызахеит иара иҭаацәа рзгьы. Ари аҽны ахҭыс иалахәын Ҭемураз иани иаби ихәыҷқәеи. Ари ахҭыс ҳаргьы ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳазыԥшуп. Иара аус адиулеижьҭеи кыр ҵуан, иџьабаақәагьы рацәан. Иахьа ҳала иабартә ҳәа сгәы иаанагоит, ицәгьамкәа иҟало ҳбап. Нас уи аус злоу ахәаԥшҩы иоуп, ахәаԥшҩы ахәшьара аиҭоит. Аха иахьа абыржәы абра ҳгылартә еиԥш аҭагылазаашьа аныҟала, ҳазшаз имч алоума, дара ирылшаз алоума, шьахәҳалакгьы абра Москва, Урыстәыла ҳҭнықалақь аҿы, Арбати улица хадара, кинотеатр «Октиабрски» ҳәа изышьҭоу, абра ҳаилагылан, абри ҳахәаԥшыртә еиԥш аҭагылазаашьа ахьҳауз даара игәырӷьара дууп ҳа ҳзыҳәан. Апремиера иалахәыз еицырдыруа аоператә шәаҳәаҩы, Аԥсны жәлар рартистка Хьыбла Герзмаа ауарҳал ҟаԥшь аҿы лцәырҵра хҭыс духеит ажурналистцәа рзы, уи акыраамҭа обиективқәа лықәыкын. Ауарҳал ҟаԥшь аҿы лцәырҵра ҳазыԥшын арольқәа руак назыгӡаз, еицырдыруа Урыстәылатәи актриса Ксениа Алфиорова. Лара илҳәеит Аԥсны имҩаԥысыз аҭыхрақәа даара ишылгәаԥхаз, аԥсабара аԥшӡареи асасдкылареи схырхит, лҳәеит лара. Насгьы иазгәалҭеит уаанӡа аԥышәа змамыз арежиссиор иҿы аҽҭыхра лара дшацәымшәо, уигьы хымԥада акы узырҵо усуп ҳәа азгәалҭеит лара. Ароль хада ари афильм аҿы инаигӡеит лыԥшәма Егор Бероев, аха иара ари аҽны иусура иахҟьаны дзымнеит. Ихатәроу актиорцәа реиԥш рхы мҩаԥыргон Алексеи Онежини Саида Отаровеи. Дара ари афильм аҿы ахәыҷқәа ррольқәа нарыгӡеит. Актиорцәа қәыԥшцәа иазгәарҭеит Аԥсны даара ишыргәаԥхаз, насгьы ирҳәеит анаҩстәи рыԥсҭазаара актиор изанааҭ ишадырҳәало. Акинолента асценари автор Ҭемураз Кәакәасқьыри арежиссиор Ҭемураз Ҭаниеи хықәкыс рҿаԥхьа аԥсуа колорит ацәыргара ықәдыргылазар, ҳәарада, уи рықәҿиеит. Имҩашьеит дара актиорцәа ралхраҿгьы. Уамак ала ухнахуан еицырдыруа ҳактиорцәа дуқәа Софа Гәымааи Кьасоу Ҳагбеи рыхәмарра. Урҭ репизодқәа рнаҩс анапеинҟьабжьқәа еихсыӷьуамызт. Асиужет атәы уҳәозар, гәыцә хадас иалсуеит аҷкәын хәыҷы Сандрик иабду Џьансыхә изеиҭеиҳәо ихыҭҳәаауа ахҭысқәа. Уи алагьы иара ацәгьеи абзиеи реилыргашьа иирҵоит. Араҟа ахҭысқәа марианы имҩаԥысуам, аҭыԥ амоуп аби иԥеи рыбжьарагьы аимак. Ушақәымгәыӷуа иҟалоит афильм анҵәамҭагьы. Ишырҳәо еиԥш, ацәгьеи абзиеи рышьхәа еивҵоуп. Абри акәзаргьы ҟалап афильм алеитмотив хада. Ахәаԥшцәа рыбжьара иҟан Москва инхо ҳџьынџьуаа. Даараӡа исгәаԥхеит, ҭабуп ҳәа иасҳәоит Ҭемур, агәыԥ зегьы иалахәыз, даара сгәы иаахәеит, иахьа Москва абри аҩыза афильм ҳахьахәаԥшыз, ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, Аԥсныгьы ирбарц сҭахуп абри аҩыза афильм, даараӡа ибзиоуп, аҭоурых, ҳҭоурых, аибашьра дуӡӡа иахнагахьоу ауаа ргәы иаахәоит, урҭгьы иахәаԥшырц сҭахуп, аветеранцәа, убарҭ ирызкуп. Акыр агәахәара лнаҭеит илбаз афильм Кама Гогиаԥҳа. Аԥсны сыҟазшәа сгәы иабеит, азгәалҭеит лара. Афильм даараӡа иаҳгәаԥхеит, азал аан иҟаз зегьы актәи аминуҭқәа инаркны ҳаиччабжь гон аҵыхәанӡа. Ҳәарада, изгәаԥхаз афильм аан даараӡа ирацәоуп, иалыскаарц исҭахыз еиҳараӡак, ҳәарада, Софиа Агәмаа, Кьасоу Хагбеи рыхәмарроуп, дара ҳара иаҳзеиԥшу абри аколорит ду алыргалеит афильм аан, убригьы иазгәасҭар сҭахын. Изгәаԥхаз рацәоуп, ҳазыԥшуп апрокат аан ианцәырҵуа, даҽа знык ҳахәаԥшырц ҳҭахуп. Абас ала, акинолента «Иҭабуп, сабду, аиааира азы» захьӡу амҩа ылнахит ахәаԥшҩы иахь. Иаарласны иара Аҟәагьы идырбахоит. Нона Кәакәасқьыр, Москвантә аԥсуа телехәаԥшразы.